Se hamor pholani, othoba harore gom upohar golla, sei karone sot sonman por, sroddha lab goro, iye, puja por, ei se hamor phol. Siyeni badeyo sigon sigon hamor phol sob somoi amar tomar bekkunor monot phol der. Te ebabe jekkene huji thai, suge thai, anondo purti, ei sini hoide punyo. Jiyeni je somosto obostani amar hada oi, hosto, duk, chinta, duschinta, hiyanodo duk, monodo duk, ei sini hoide pap kamor phol, okusol kamor phol. Ei kormo bibak jonmo hoite morona porjonto bhog gotte, gotte, gotteyo, phol dede, dedeyo, bekkani thum noi, sej noi, aro onek kiju joma hei thai. Te aro ta badeyo ekke ei jonomot aro no gurir na, icche iyan gurir, hille ubon gurir, hoito bhalo gurir, harap gurir. Siyeni ode bekkani phol no der. Hiju hiju joma hei thak. Te age gojje ei hamor bibakkuno no puron, aro ei jonomot do nuo nuo guri guri to aro joma odon, baradon, bejodon. Enne gurinei amar tomar jonmo ona, duk pana, ba kormo phol bhog gorana, ini bekkani hi oi? Soloman jare hoye goti. Te jotokkon kormobo thum no obo, ei bibakkun no porebak, sotokkon dugottun mukti nei. Ei hamani icche ekkan, hille ekkan palle bekkani ei jonomot thum.